and I want to warn, and I stand to warn abagetutu. I stand to warn abagetutu. Bantu babere baba renterra because bono igana tole iga intu bugirango osogo to nga bugirango bazi bugetutu abantu kwanza tumiete nintu abantu banuti mugirango tumiete no bugaba no bwa minto naende gwikatoborende oende chipara chire bugetutu chiro siriko bwanuti mugirango naende ntaite kuwonya abantu baguru ngaba getutu my friend kora bugaba na boro bukora tigaro ntatitu kuchimuino lakini bono igo bosende taborongo batore Kobara munagisire nditaite koreta ayabona ngo itwore ekiagera turamanya gutarira imipaka yawe naende gente kama toko tebiseneta intu entorwo kwabwa nonyo moto tarawite naba MCA n'abantu mutiringirete nse iga manyana natosomete muno kubwa seneta nege ntoge ne kigasi toborete lakini nto tokoroke na kyokosoka ayasoka mu yabo seneta baru kyantu atangasa obo seneta waikirgo kiboge tutu nonyaba getutu ne banyo guturama kitari bagetutu bawuturama n'abantu babere oyoko gutimoti na no musacha bono tinko manyana nonyo musacha yore ne nyambati ko yuna mukungu tarika wono ne kindu rabo musacha tabwatyo mukungu bibilia gotewo musacha ko ikatu aro mukungu na abana arendete buja sana nyambati mukungu to yoka ne kibono ko musacha uragambira abakungu bande n'abasacha bande igo koranyo maritangani ayekezi kyaonga ndeke ndari kwaragotire koradotigera riba gake Timothy nabona musijete sana muntu muya kabisa liroba lakini bono kwa chakiri korete ngani yembe neringa bwa chakiri ko seri abantu abana siasa n'abarayi baguca bugetutu ngatutageti babere bugetutu intu Timothy munongo jaka magwagwa nandi ngo jarara kori bagano umwana omintu bwiriroba nekirine nanda magana yugusaria nangire nje utagete ngo seri ko nuti mugirango tinto abagirango baminto kimuranje am appealing to all mugirango tabasugo seria omugetutu onde bwense koborie kura Timothy diabamo kadushe buya yagitogo ikabogetutu tierane kora mu mugabana na itwa turame bona anjo Timothy rintu atakitaba musego turama kire to saba na Timothy kimuranje siko mugabana elinde togenda magera moenga kiaye akore bintu nintu toko mu oversight elinde to saba ngeria kyamo neke naro cyo mugabana kerarenga matanga magombo tukarora abantu abange bakomugikeri bakomuogerera sana lakini nataka kote yanto baminto banyamira iga before mutarachaka kuogera umugabana chakero mu MCO ino ase budget yeria megeti korua ase assembly ekagenda ase gavana togo kurira gavana no kore tarakora para onye mu MCO ino tabegeti para no eneyemo bunanche une wodiana no mu MCA nabegete chibesa cyane cy'ikipara ngabega chibesa cyane 15 million onyo mu MCO ino kabegete 6 million to expect buno mwana inchi gocha gosaba gavana para na komugerera nande naye bataya abantu baminto koruboge tutuga ndabyo yo minto bosire no yo minto nyambati ekiroge ke babeire bago kerigi lakini toko kerigi nenda muamu nje narenge ko batebigana mwatebire miaka morengana netina gavana mubuana inebere tatoiga generation ya ino bono tiga gavana yekorani kera ko ruoro 2032 erinde moto ekichane egeke na kikera nyare kugamba koruboge tutu mpaka bugirango burayo nye bokorigi wenjere yerega te konyara ko babuya tu abere no wichano konene ekiagera tu aikirase bono nyamira tu atigire gukore gasi etokare gukora siasa nyinge gwetanie gasi ndota eto inyoria abaminto nga siasa ya erete 2022 mutienyo nane bono iga nega story getina kitokora abantu baito banyamira egere report card gegocha emakigu eikera ni gwenganga yeika wetani mono gavana nachieta matanga bogetutu akaba gagochecherigwa na inda akaba abantu bako insight bwo gutumeka bobe abarayi mbare bachire baboreti bakagwa Timothy Bosire oyo mobo umweshimwa Nyambati yonde ekero bagwa barabunke bagutumira abana inchi bobe ko abarayi bande chimba cyokoganda gutara abantu bamwabo ekihagara barabwekerenga babwate basangiye abantu boge bakore bono no naye aso kuogerero nkyo gukigororo engakiende kigato abarayi baite engakienyororo bakorera abanyamire gas asante nkaite ase rewards no na ase regional bogetutu nere buate even in the executive more seats than any other person
ekiagera no tubwate chi waziri no tubwate chi chief officer juzi kara twasangi obo chief officer obonyia no twaena na gochia honestly inki bona tokoera abara ichimba esauri abantu yamagania abere Timothy natebete ng'a Nyambati agochikomoraga gotenena omotegera oakanse Timothy nkora ategeru ore ekiagera no ensene toyo kong'aina ng'a ne chame ya mumuri ekero kwaburi obogabana ngera atama agachikota abanyaribuneta ya kurunot egera akonywe tukamokonya buna abanot amang'ana akoroku ng'a asiasa aiga Nyamira tagotokonya. Number 1 egento ikoroku ng'a abantu baminto baba gitutu chikura ncha gitu teri ntutu agerete nyaribo tweka una bagirango akaira chikura abantu bonse pi mbagite chikura na ndi nyariba akoroki akagamba tigatukanyi 27 toro oyo bagwagira chikura nero kugamba na ndi ta irubiara namba yende ya kabire intu naba MCA tokukore erori yaito ikurumo oversight ekero tokoro oversight yaito omo tokorugunga senator kongo mugeni tobwate mbake namba ya 0721 tanya gocha assembly atu advice atutebige tumokora neke tento kumwira matanga mwinoga tigache no tuli atutebinga ki egento mwento kora neke bona iga muntu tubwate okoruku mugabana akoruku amusi nyaribo kimomi omo aba MCA mbabo nyankana mbabo ikirangweti mbabo enhana egere tumirane atutebinga ki ngai tubwata magoso ngai tutarakoreke neki onye na mangana amagendero intwe buna tugukwana iga amangana amagendero iturigereretie mbona twakurire finance iye entangani ekwero mutenyo osita tomanye ngai twanyorira mwinoga na mwinoga iga ntubwati asitogokorega asiaito igona kinara gotebinga abantu baminto inutwe time ngake twae engakinsi niniga tore ngaito gokore kwende ngaito togofera general gogetutu nere bwate even in the executive more seats than any other person ekiagera no to bwate chi waziri no to bwate chi chief officer juzi karato asangi obo chief officer obonya no to aena na gochia honestly inki bona to koera abara ichimba esa uria abantu yamagania abe Timothy natebete ng'a Nyambati agochikomoraga gotenena omotegera oakanse Timothy nkora ategeru ore ekiagera no ensene toyo kong'aina ng'a ne chame ya mumuri ekero kwaburi obogabana ngera atama agachikota abanyaribuneta ya kurunot egera akonywe tukamokonya buna abanot na sene tote abanga ebisi ebibika mwana tore inche no mweshimiwa Lamek etwachoruri tangani na Abel etorabake ne miaka remeke unoroji lakini ebiana na bibeke encho kene sini nere kino ne encho gutego ikancho kange etota tokora se round yeye to gotigari nyasaga gokonye sawa sawa ogenda uri pension ikiagera kwa gambire ibindi bibere no bosene te round ye egwatama twachire gokomo murake speaker gachigokwana abirata tego kaigwe mebura ra yakororeire bono koiranide ngaba no kali kominyoki ngoko yora tor na inde mebura ra pap season 2 goko nyare robono na rata tebe na eto agosikire asa yonsi tigabara ibasikane